Kedinizin bıyıkları aslında onların gizli süper gücü. Bu özel bıyıkların kökleri sinirlerle dolu hassas alıcılardır. Bu sayede odadaki en ufak hava akımlarını bile algılarlar. Kediniz karanlıkta bir nesnenin yerini sadece yanından geçerken oluşan hava değişiminden hissedebilir. Ayrıca bıyıklarının genişliği vücutlarının genişliğiyle aynıdır. Böylece dar bir aralıktan geçip geçemeyeceklerini daha kafalarını sokmadan anlarlar. Kısacası bir kedinin bıyıklarını kesmek bir insanın gözlerini bağlamak veya kulaklarını tıkamakla aynı şeydir. Kedilerin bu gizli gücünü biliyor muydun?